Komið sælhandafinu fólk, ég heiti Guðlaug og ég bý og starfa á Ísafirði og ég er hérna, vil bara bjóða ykkur velkominn í handafinu dagbókina mínu hérna á YouTube sem ég kalla Þræði og það er bara pínur ríð í mér eftir að hafa látið svona langt líða á milli kafla. Ég held að sé tvær vikur sinni ég var hérna síðast og ég man að ég var þá að tala hérna gönguna við ykkur sem var þá að fara í gang, eða sem það var að svona uppbytun að byrja og svo síðustu helgi það fór ég sem til Reykjavíkur í gallgöngu og þá gat ég ekki verið hérna með ykkur og svo er ég búin að vera og svo þurfti að fara aftur til Reykjavíkur núna um miðja vikuna til að fara á ráðstefnu. Þannig að ég vissi einhvern veginn að þetta er rosalega skrýtnar tvær vikur búin að vera. Þannig að ég pínu reykuð bara út af því allir saman. Ég er búin að vera sjúklega duglega að prjóna. Það er eitthvað sem ég get ekki sýnt ykkur sem ég er búin að vera að prjóna en það er líka fullt sem ég get sýnt ykkur. Þannig að ég er með sko með tvö klár og eina við erum gerð. Það er fyrsta skipti, en held ég handa að dokkinu sem ég meina við gerð sem ég ætlaði að sýna ykkur. Nú, svo er ég með verki vinslu sem bara, ég ákvað að vera ekki að draga eitthvað mikið af þeim ég er búin að vera svona prjóna, svona bara ýmislegt. Og aftur sem verkana hafa verið ekki til sýnis, ekki strax, þeir fá það að sjá þau þegar ég er bara leið til að sýna þau. Já, en svo er ég með slatta sem ég þarf að sýna ykkur bara eftir gallgönguna. Þannig að þið sem að vilji bara sjá prjónið sjálft, þá bara læti ykkur vita að verðin ég fyrir að tala um það sem ég kilti í gallgöngunni sem var alveg slatti. Þannig að þið getið þá bara slagt, þú veist ég bara. Stundum er ég bara ekki einu einasta stuði til að horfa á annar mannaka og hérna skil það bara rosalega vel ef að við hérna segir bara æ, veist þú ætlir að fara að gera eitthvað annað, það er bara allir. En fyrst, langum að segja, áður en ég fyrir að tala um hana, að láta vera hana, þá langum bara þess að taka ykkur kærlega fyrir elsku vinir þeir sem komu til mín og heilsuðu mér í gallgöngunni. Þeir sem að sögðu fallega hluti mig og þennan litla krók minn hérna á alnetinu. Ég heyrði hvert einasta sem sögðu. Ef eitthvað fannst ég ekki taka eitthvað undir þá bara hérna, viðst ég afsökunar því þetta var orðið pínu yfir þeirra mandi. en þú veist, þetta fór beint í mitt hjarta. Þannig að það er svona hvetur maður líka þitt á það þegar maður situr hérna og upplifur einhvern veginn að maður sé bara að tala við engan. Aftur, kæra þakir. Og bara takk sem ég leiðis fyrir að hanga með mér og vera til í að deila þessum tíma með mér og þola það þó að ég bulli stundum alveg óskaplega og segi stundum tóm og þvæl. Að það var hérna, já, að þið bara, hvað sé, leyfi það. Ég er allavega heppin með það að það er ekkert margir sem eru eitthvað að senda hate mail, neikvæður að leiðilega ráttjóðsendir eða setja fílugallega eða þumal niður eða neitt. Þetta er bara óskaplega friðsamlegt og dásamlegt að vera hérna í þessu samfélagi. Elskur, þannig að takk fyrir, kærlega, en þá ætla ég held að fram. Að ég vil ekki bara tala klárið. Ég ætla að tala viðgerðina, að því það er nú kannski fljótlegast. Þessi peysa sem ég er í, ég ætla að sækja, komin eftir. Ég ætla að segja ykkur, þessi peysa hérna sem ég er í, þetta er móherpeysa. Prjónu bara einföldu móher,
sem ég prjónaði held ég haustið 2013, held ég verulega 2013, og hérna, og ég var sem sagt á þeim tíma að bara á kafi í, þú veist, Ístaks lopablöðunum. Svo vont mér þegar það er ekki erfitt að það segja hvernig þau eru gefin út. En, ég var sem sagt 2011. Já, ok, jú, þetta getur passað. Oktober-nóvember 2012-13. Ish, segið það. Í það mesta. Einföldu plötrúpi og ég málega bara það að ég sá drops mohair gap, þetta drops mohair gap sem er bara svona litaskipt og ákvað að prjóna eða þú veist að kaupa það eins og þarna var ég svona aðeins að byrja að hugsa út í það, kannski geti prjónað meira svona búsjálfið mér. Þannig að ég ákvað prjónapæsa úr þeim, ég man ekki lengur svona í hverju öll hlutinu voru ákveðnir, en ég átti sem sagt þetta hérna lopablað, lopi 31, og það er sjúklega mikið af flottum uppskriftum í þessu blaði, bara ef þið eigið ekki, þetta er rosalega. Þetta er eigulegt og gott blað og það er mikið í því sem að, þú veist, margir hafa prjónað til dæmis þessa. Þetta er bara mjög flott blað og hérna, já, þannig að ég var búin að prjóna, sérst, já, þessi hérna peysa bylgja heillaði mig óskaplega og kannski af því að hún er prjónuð frá hálsmál og niður. Og ég var búin að vera að horfa á hana og mér langaði svolítið til þess að frána þessa peysu, bara svona létt og þægilega, einföld. En ég endaði að prjóna hana ekki, en ég prjónaði vesti. Ég átti svo mikið að léttlapa afgöngum, svona svartan er í gráan, þú veist, hærgrar, eða dökrar, hærgrar, ljósgrar. Ég átti svo mikið að svo list, þannig ég var búin að prjóna eftir þessar uppskrift, bara sleppti ermunum, sem sagt vesti, sem ég hef ekki tíma til að finna núna fyrir ykkur. Ég man ekki hvað það er. Já, en allavega þá fór ég á ráðstefnu til Stavanger í Noregi. Lok oktober þarna, þetta ár, þá 2012 líklegast. Já, tók með mér alltaf þetta hérna gaf. Og prjóna nú fjör, minni mig. Og bara tók hann að dokku og byrjaði. Og hérna, hún rok gekk og það var bara, ég var ekki lengi að prjóna hana og það var bara mjög gaman að prjóna hana. Svo tók maður sér alltaf nýja og nýja og ermarna voru, urðu bara líka alls konar því að það var líka bara að tekið nýja og nýja. En hún er mjög svona klæðanlega þessi peysa. Hún er bara hérna niður. Nema hvað að á þessum tíma kunni ég samt ekki að fytti upp og að falla af einhvern veginn öðruvísi heldur en bara amma að þið kennt mér sko. Bara þetta venjulega. Þannig að ég fytti það upp á með því að eins og ég geri bara yfirleitt með svona long tail kastum, þú veist, með því að hafa langan sérst taka frá. Eru þið ekki með eitthvað svona system, hvernig mælið, þú veist, ef þið fara að fytti upp á 50 lykkjur? En ég er vel kennt það, ef maður fytti upp á 50 lykkjur þá var það. Þá tekur maður þráðinn, sem sagt, handleggja langur er 50, þannig að faðmur er 100. Eða þú veist þannig að 50 er svona enga og faðum mér er 100. Og svo líka var einhver sem kenndi mér ef maður vefur upp á utanum hendina einu sinni þá er það cirka 10. Er ekki með eitthvað svo leist? Alla meina. Þannig að ég sem þess bara 50 er það venjulega og svo bara felldi ég líka það venjulega. Og það var alltaf svolítið þröngt og þetta er bara einfalt mohair þannig að ég var líka alltaf, sem þess hálsmál er bara fullkomið að vít og ég þarf ekki að, þú veist, það bara smýgur á mig mjög öðvöldlega. En mittið, það var bara, ég hafði alltaf áhyggjur því ég var notið þessu peysu að ég myndi rífa það og þú veist, svo kannski breykar aðeins mittisvegurinn. Þannig að þá var ekki heldur eins svona klæðilegt í það minnsta.
þá var ég búin að hugsa mikið um þessu og sérstaklega núna þú veist þegar Móher er málið það er allar í Móher þessa dagana að mér langaði svo til þess að laga affellinguna svo var ég að horfa á podcastin hennar Ina Nitz sem norsk hann var einhverjum kona, eða þú veist bara kona út í bæ, svo ég sem norsk var ég komin að tala hann á þér en í það minnst að hún bara mjög skemmtileg og hún búin að vera að prjóna mikið úr hérna ætlaði að sýna ykkur hana hún búin að vera að prjóna mikið úr móher undanfarið eins og sem margir að þér að þá hérna hefur hún verið að tala þetta með að móherið, þessi hérna Ina Nitz og hún norsk og talar á ensku með voða krútlegum norskum hrein mjög svona fikkum á sætin já, en hún var að tala það að ækort bændofið, semst að því að Móher er yfirleitt blandað með silki, þannig að þetta er silk móher dæmi, nema, já, í sárendar í storkinu samt í gaggöngunum að geta gett hreint móher þar sem ég hef aldrei séð aður og það er allt, það er ekki alveg önnur áfyrir því, en hún var satt að tala það að, og silkið er náttúrulega plöntu þráður, ekki tegilegi eða neitt slíkt í því, þannig að Móherið er sérstætt heldur sér þá, náttúrulega, leið mjög vel, það tegist ekki mikið. Þannig að þegar maður þvær og svona þá sérskapat getum að gefa sér að það verður bara eins og það á vera. En já, en hérna, en hún var sérstætt ækvarbændofið sem er affelling, svona snúraffelling, er miklu, miklu, er svo teginleg og samt og sterk. Og maður getur náttúrulega verið með tveggja lykju ækvart og þryggja lykju og fjara lykju, þú veist. Snúraffellingu en þryggjaleiki affellingin var hún sérst að sýna hún var að nota á bæði ermar og hérna straffi neyri þannig að þá fór ég að segja já, ég geti kannski bara gert það þannig að ég fór og keypti drops hérna móher og það lengur ekki lengur til svo sem með þessum litum í en það er til svona með svona bara bláum tónum og sem ég gleymdi ætla að taka með mér dokkunni hérna en þetta er sérst bara kit silk móher drops kit silk móher í svona bláum tónum svona marglita þannig að það sem ég gerði var ég þræddi og ég sýndi það svona myndrið á Instagram það sem ég sjáði hvað ég gerði ég bara þræddi, ég tók bara freka mjóan prjón 2,5 eða 3 þess njörlu heldur en ég myndi eftir að nota því persóna bara til þess að koma henni öðlega inn í þrætti bara upp á hana neðarlega persónu klippti svo affellinguna af þú veist að svo tók náttúrulega smá stund að færa líkirnar yfir á stærri prjón og taki burtu það sem ég hafi klippt og svona það var bara svona dundur og föndur og góð tilbyrting frá bara svona þessu venjulega prjónuska Svo prjónaði ég með nýja garninu, einhverjar, þrjár umferður, einhver laus, þrjár fjórar og svo felti ég. Og því ég vildi ekki endilega hafa hana síðari, ég vildi bara hafa hana lausa. Þannig að, veit ég hvort þið sjá þetta. Þá er þetta hérna nýja affellingin. I-cord bind off og það er bara allt í lagi þá að peysan sé, eða þú veist, kantur þessi ekki sjáma lit og peysan, eða þú veist, já, hvernig næst. Þannig að þetta flúttar allt svona inn í end. Þetta eru svipað litur hér eins og það eru röndinni hér. Þannig að ég núna, nú erum bara svona lús, en mjög þægileg. Og ég þarf ekki að ágjöra því að fara að skemma peysuna mína. Og nú tefa mú vera peysu. Allir vinna. Þannig að þetta er sérst byggir á þá ekki náttúrulega ef maður bara, þú veist, alveg aðalega hérna útvíkkaninnar Það er höllega sniðu, sko, sé ég núna Það er engin það er engar svona raklan útdekningar það er bara útdekningar eftir þétt, grænlega sem byggir á hérna bylgju svo bara hafði hérna bara einn síða á garni leiði og ákvað að vera með kvartarmar þannig að Við gerð slass nýtt líf, slass
flík sem maður getur nota, nota flík. Þannig að það er mjög gott. Þannig að þetta er móðurpeysan mín, sem hún heitir ekki neitt. Þá get ég farið yfir í klár. Þeir sem hittu mig gatgöngunni sáuð sjali kannski, kannski sáuði það, sjali sem ég á með. Það er þetta til dýna, gullfallega afganga, stripified sjal. Og ég í algjör afgangustöði. Bara krukkan mín sem var svona há og mjó, bara sem var alveg smekkuð, þú veist, ég tók lokið að það bara svona bara flugun á stuðbúrinu hérna afganga, svona niklarnir. Hún er bara hálftóm. Það er ekki engu út af þessu verkefni, það er að hluta til út af þessu verkefni. Og þetta er sem sagt þá afganga stripified sjal. Rósa Þorleifs, ef þú ert að horfa, ég gleymd að segja þér því ég hitið í gangungunni, að bleika garni hérna er labiena með garni sem þú og þeirna, sem þú keyptir fyrir mig í á Pommfestival, það ekki, í London. Hérna fyrir orðið, við ekki, 2017, geta ég verið. Bara nota það í fyrsta sinn. Hér er til dæmis að svona metallikarni frá Katja sem fannst í föndru sem er hætta held ég, eða allavega hana, þetta sissi silfraði. Blá er ink, einhver litur frá held ég örgulega, sýnist mér. Allir tóstóð sem er hún og læt. Ég var búin að sýna ykkur. Hér er dótturdagarsafgangur úr Quality Street. Glemmer því. Hér er Vivid Wool afgangar með Labian afgangum. Hér er, þetta hvíta er að hluta til dóttir líka mín í. Nei, þetta er Kristín mín í Vatnsnesi. Þetta efst, þetta er afgangur úr Glundósjörinu. Svo kláraðist hann og það tók við Amy frá Stranded. Sem ég notaði líka í Kortur Blöndós. Hérna niðri eru bara allir grá afgangarnir mínir. Því bara setti nýjan og nýjan og nýjan þegar að litlu dokkurnar kláruðust. Hér neðst er, ég veit ekki hvort þið sé að það er svona glimmur í þessu gráa sem er hér. Þetta er líka dóttir afgangur. Hérna neðstu tvær eru metallic aftur. Katja. Þetta er algjör snill, þetta sjálf, þetta er sem sagt minni stærðin. Sem sagt ef ég hef gert stærri stærðina þá hefði komið sem sagt annar svona kantur eða sem sluti hérna niðri og svo komið svona kantur bara stærri, þykkari, alveg örgulega svona, já, 2-4 cm þykkari. Þannig að stripified, þetta verður örugglega ekki fyrsta eða eina stripified sjali sem ég gerir. Þetta er pínu, svona eins og vertices eða slursustegi sem þetta er alveg dásanlega skemmtilegt upp á nota þetta hugmyndir flugir að annarkvist að nota einhverja fallegar sparihæðspur sem mörgum göf sér og langar hafa saman. Þeir sem að voru því, og þetta var í raun samprjón sjal í sumarsamprjónunu í fyrra, og var að koma út núna sem sagt, tala við sem vorum ekki með í sumarsamfráninu fyrra geta núna sem sagt keypt uppskriftirnar á sölunum smokkitt var held ég líka sumarsamfráninu fyrra smokkitt og stripified og eittan, veit ekki hvað er snillingur hans þig mest stripified, ég mæli með þessu ef ykkur leiðist að þeir komið upp í kokadóttinu sem þeir eru að brenna skell ég eitt svona. Að því maður er alltaf, þú veist, maður er alltaf að gera eitthvað nýtt. Hér er maður með bara venjulega rendur, hér er maður með hérna, perlubrjón, hér er maður með svona nýttin slæt, það sem maður gerir tvær í senn. Snýsa við, hér er maður með klukkubrjón, gatabrjón, skiljiði. Og maður getur náttúrulega verið bara með einhverja þrjá liti og láta fara allalega í gegn. Eða við getum gett þess að ég og nota afganga og sumir geta og vilja kannski stærra. Ég vildi það ekki, en það var nú alveg toppurinn hérna. Það var nú snúma svona sko, en það var nú alveg toppurinn þegar ég fattaði í bara eiginlega einn af síðustu búðunum. Ég hafði gleymt einu með þetta.
Snildirinn, þessi endi verður, verður gengið frá honum og glyftur. En þetta er sem sagt, ég er búin að þú strekki af allt saman. Nú erum við að einhver bara í hálfan dag hana, gaðgungur í. Svo er það að fara í gjöf. Það er bara þannig, þetta er að fara í gjöf til útlanda. Það er svona vígð við það, það er allt í lagi. Viðkomandi er alveg sama. Heyrði, svo er ég með vettlingaklár sem að, hérna, maður mikið hvort ég var byrjuð á hérna, ef maður sé eitthvað eitthvað ykkur. En, hún Amy, nei, ekki Amy, Ellie, E-L-E, Ellie, hjá Skander Knits, var með svona vettlingaklúb fyrir ár síðan. Það var bara fyrst getið sem hún gerði það og hún var bara svona að spreita sig sem hönnuð og nú er hún bara aldrei búin að sýna það og sanna. Hún er bara frábær hönnuður. Og ef þið viljið sjá, og ég var sérst með því sem vellingaklubbi fyrra, þegar þetta var bara svona að fara í gang og hún enn bara svona prófa hvernig þetta væri. Og ef þið viljið sjá eitthvað af þeim vellingum og þá verður bara að kíkja á þættina sem ég þarna kalla hana síðan fyrir ár síðan. Núna er hún byrjuð aftur sem sagt og ég skráði mig líka í þann klúb og hún, og ég var búin að segja eitthvað frá þessu líka hérna heldur síðast og hún er sem sagt að núna ætlar hún að hafa það út frá ólíkri í fyrra var það bara svona þingri og frá einföldum mustur með verið þingri mustur en flóknari mustur, ekki þingri mikið en flóknari. Núna ætlar hún líka að bæta við þess að það ætlar að gera gagnið verði alltaf meira og meira fingert þannig að þá þetta kemur hún meiri fyrir á hverri mynd eða í hverju munstri og hún er búin að gefa út sem að það var svona pröfu eða svona byrjunaruppskrift bara sem að var, hún kallaði speedy selbumittens af því þeir eru svo fljótlegir og því þeir eru gerður úr mjög grófu gagni og svo komið sem fyrsta uppskriftin þá, fyrsta september kom svona alveg uppskriftin í klubnum. Ég skellti þess að speedy selvi mitt eins og það var nú bara því að hérna, ég átti, hún sagði létt lópu myndi að henda í þetta verkefni. Ég átti rosalega mikið af létt lópa afgöngum. Ég hef ekki prjónað á létt lópa síðan áður en í flyttinga vestur. Sko, það hafði verið svona fjögur, fimm ár síðan að ég notaði þennan létt lópa síðast. Ég var enda búin að hleypa dóttur minna það síðan og hún var búin að vera að fundra eitthvað en ég ákvað að grafa hún í bóka og sjá hvort ég ætti ekki nógu í vettlingapar og ég er núna búið með þetta par og það er alveg rétt, þetta er mjög speedy, þetta er mjög fljótlegt en bara fínustu vettlingar TT2 þetta er bara létt lopi, hvítur og svona einhver vinnröður ég held alveg þér síðan þá með hennar vinnröða lit getur verið að sé eitthvað aðeins búin að breytast þessu segi, þetta er alveg svona 5 ára gaman haspa sem ég gróf upp úr bóka elgamlum grónu bóka sem ég kemur litla bann í þeir eru svona í það minnsta sem vellingar ég nota er prjóna númer 5 þeir voru það fínir sko ekki voru það fínis þeir eru í það minnsta sem segja á mig en á svona ég meðfreka bara stóra hendur. Þannig að ég stótti mínu búin að máta þá og vinkona og ég sé ekki betra en að þeir sé fullkomir á svona minni hvern maður sendur en bara mína. Þeir eru sætti snellari. En það er allt í lagi. Ég var farin að hugsa til þess að mér langaði að það hefur bara ekki svo mikla lukku því ég hef átt við ég gefið svona mjöstarvellinga í alls konum bakkaleikja svo leis hérna í kringum jólum. Þannig að ég hérna þessir fara í, já, bara í geðabókandi þar. Aðeins, ég breytti svo aðeins hérna að þetta vera aðeins minni sér tíu og langur svona rönd koma hérna, en ég er þetta bara jafnblót. Ha, þannig að þetta er líka klár. Gaman, gaman, gaman. Svo já, eins og ég segi, ég er búin að prjóna, hérna, prjóðuprjónsverkefni sem að ég mun ekkert sýna það að fara frá mér og svo bara þegar við komum dauskur kemur út að þá kannski skelli ég bara í annað verkefni sem sett úr þeirri uppskrift og geta á sínt ykkur bara þá. Mjög skemmtilegt og mjög fljótlegt og það var mjög gaman að gera það. Það var líka svona spýti. Og svo var ég líka prjóna sokka fyrir hana
Paper Daisy Creations sem að ég tala svo mikið um og er svo mikið lata á þetta. Og prufustykkið er bara einn sokkur og þó að það sé ekki mynd svona leyndó að þá er það pínu leyni upp á hún biður fólkum að vera ekki sína þetta á samfélagsmeilu fyrir hún að skriftin kemur út. Þannig að þið fáið bara að sjá og ég búin með þennan eina sokk sem að hérna, ég átti að prjóna. Ég átti að prjóna hægri sokkinn. Og ég bara, þeir bara, þetta var svona ráðstefnu, einnar ráðstefnu sokkur, sko. En ég var og er að prjóna annað par af sokkum eftir hana, Curious Socks. Ég var búin að sýna ykkur minni hennan fyrsta. Og ég er að prjóna hinn bara í kaffipásum í vinnunni. Og er komin með, sem sagt, ég byrjuð á annari endurtekningunni hérna á listinni er hér. Ég að slætti eftir. En þetta er bara allt í lagi, mér liggur ekki á. Þetta er stórfínt í ferðaljósleis. Ég á nú eftir að fara í fleiri ferðaljög. Og þessar enn. Ég er að fara til útlanda núna í lokunar til dæmis. Og ég er að fara svo helgina eftir fer ég að treyka ykkur í ammæli og svo ætla ég að fara á tónleika, þannig að nóg að gera, nóg af ferðalögum og þá bara er fínt að eiga sokka prjón. Þannig að í þessum fína handaðinu póka frá hann Helgu Arnar með þessum fína botni eru tvö pör á sokkum núna sem ég get henni því og svo eiginlega þriða parið er pröfnarsparið. Já. Það segja ykkur frá því betur þegar ég má sýna ykkur. Jæja, gott fólk. Næsta verkefisli. Ég held að ég er svo lítið til að tala. Samt að vera komin hóndtími hérna á spili. Ég er nefnilega að fara að tala svolítið merkið sem er í veislu núna. En það ég er sjúklega spennt fyrir því. Og ég er bara ótrúlega mikið að skemmta mér við það. Ég bara fytjaði upp að því ég gat ekki beðið lengur. Manna ekki. Föstaskvöldi. Föstaskvöldi. Já, föstaskvöldi fytjaði upp og gerði bara örfáar umferðir. Svo ég gerkvöldi að þá fór ég bara einhver brjálaðan gýr og þarna, já, ég var einmitt, já, því ég var að klára seinni vellingin, ég búið búin ákveð það, því ég var búið með þetta hérna, seinni vellingin þessu pari, þá mætti ég fara að byrja nýjum. Þannig að þá var, hann var kláraðast í gær, þannig að þá fór ég sko aldrei svo fullt og það er Stephen West Go to Raglan sem að ég var búin að ætla að gera síðan í sumar. Sá þegar hann var á hérna Instagram þegar hann var að gefa hana út og bara algjörlega byndið með þetta yrði að gera sko. Þessi hérna, þessa. Þetta er bara svona einföld raglan, man ekki, hvað það heitir á íslensku. Þessi raglan er þegar að byrst ekki þessi þannig að það er hérna aukið út alltaf hér. Þú veist, komum svona, kemur svona renningur hérna niður, útöfningarenningur. Og hann er bara að nota alls konar, þess að þetta er marld, þannig að það er hann heldur alltaf tveimur frá þeim saman. Og hann heldur saman tveimur, þannig að annar er bakgrunnsliturinn er alltaf svo sami og svo breytir hann bara þannig, svona poplitunum, þessi marglita. Ég veit svo sem ekkert hvernig þetta er sem hún heldur sem er alltaf eins en mér finnst þetta bara sjúklega skemmtilegt að sjá fyrir sér að blanda garninu sinni saman á þennan hátt pínu svona eins og fólk hefur gert með pangónunum og þá held ég að fólk haldi saman þremur. Það er svolítið þykkt en ég það meist það. Ég var búin að sjá fyrir mér að þetta verði fullkomið haustprjón. Og nú get ég sýnt ykkur hvað ég er komin með. Ég ætla að reyna að láta hann að snúa eins og
þú veist, eins og maður með klæða sig hana. Títí! Komin með hana slatta bara af slórum. Þess að hálsmálið og axlirnar eru svona. Erfitt að sýna þetta svona þegar maður ekki komið með og skilja frá fyrir ermar. En ég ákvað að vera ekki með hálsmálið jafn hátt upp eins og hann er með það. En þetta hálsmálið er svona. Svo er ég að vinna mig niður að því þar sem maður skipti fyrir handvegi. Í hálsmáli notaði ég lungamjúkt fluffigan frá King Cole sem ég kipti í rúmfattalæðum fyrir 2 árum síðan kannski. Ekta gerfi eitthvað. Og þetta er svo skemmtilegt hálsmál því maður sem sagt prjónar hérna. Já, sérst helmingi fleiri umferðir heldur en sjást og einhvern sem maður prjónar, svo prjónar maður og svo brýtur maður niður og prjónar saman hérna meginn. Þá var ég komið ásmáli. Ég bara svona sirkaði út hvað mér fannst fallegt. Hann er með það svolítið, hann er með það full breytt, bara mér. Svo var ég búin að þetta ég sýna ykkur onni töskuna sem ég er að geim allt gagn mitt í, það er stútvelda grænu og fjólbláu og svona spekluðu. Þetta er sem sagt með þessum fjólbláu grænu litum í sem verða aðalitirnir. En ég er með ýmislegt annað, fullt á svona litlum svona afgöngum. Og hann að ég búi nú þegar með bara nokkra afgangakúlur. En nikla. Þannig að ég get ekkert eitthvað að sýnt eitthvað allt sem er í þessu, en hann, sem sagt, hérna aftan á er, hann er með svona, hvað kallar þetta? Eitthvað kallar þetta? Þú veist, til þess að vera ekki að fleygið í bakið, að þá eru svona stuttar umferðir hérna til þess að hækka bakstykkið. Ég er að koma góð morðum að þessu. Já, og svo held ég alltaf tegum saman. Og hérna efst er ég með þennan hérna fagir að Madeline Toss sem ég keypti í sama fúlun. Hún er lok mæ. Og hélt hún saman með þetta er svona 4 eða 5 einhverjum svona afgangar af svona dökkum litum. Svo sleit ég hann frá hennar fjólubló þegar ég var búin að gera nokkrar umferðir hérna framan á með honum líka. Ég vildi að hann sjást hérna fram hann á. Þetta er svona. Þannig að segja það, það eru nokkrar umferðir hérna fjólubláum hérna fram hann á. Og þá sleit ég þennan fjólubló frá en hélt þessum dökka bakgrunnslitnum. Og setti þennan í, svo fannst mér hann, sérst að sumum stöðum er hann mjög ljós. Þannig að mér fannst þetta að vera svolítið skörp skil frá þessum mikið dökka fjólubló og svarta. Og þá var þetta alveg sumstar kom alveg svona mikið. Þannig að ég náði í annan afgang sem ég átti litla kúlu sem var svona malabrygg og gatt sem fór frá fjólubláum yfir í bláan. Fjólubláar, svona líkara því sem ég var að gera hér. Þannig gerði 2 og 2. Hann er hérna, ég sé að það svona fjólublár. Já, og svo kláraðast þessi svarti sem ég var að nota þennan, ég fór að nota þennan. Þannig sem ég sýndi ykkur á, litla kallinn. Hérna afgang af Madeline Toss Tossmyrun og Light sem ég átti síðan í Exploration Station sjálfinu mínu. Og hann er svona grænn og svartur. Þannig hann fór að vera bakgrunnslitur. Þannig að nú er ég bara með þá tvo. Bara með síðan tvo. Og ætla að gera bara alveg, ætla að klára held ég alveg niður að
handriði með þeim tveim litum. Það er að fara að koma svona sumstara sem tveir þegar þeir eru grænir. Það er að fara að færast úr fjólblám yfir grænan. Já, svo á ég eftir að nota þennan hérna líka sem bakgrunnslit. Ég ætla að gera það svona, þegar ég fara að færa mig meira út í grænan. Ég hugsa þessi verði fyrir valinu. Þetta er Goosey Fiber sem ég geti hjá henni Eddu. Í litla hönnubúðinni þar. Með þennan í bakgrunni. Og já. Það umslega skemmtilega. Þannig að mér endalaust í, maður upplifið sér svona sem einhvern alkemista sem mér endalaust að finna út svona. Þetta er sem sagt, já, hvernig maður vill að svona, hafa lífið í þessu. Þetta er svarta flöfingarnir, Embrace, Polamid og Acryl. Ekta gerfi eins og ég sagði. En hann er æðla mjúkur, hann verður ræðslegur hérna í hálsum, ég bara veit það. Já, þannig að það getur vel verið, ég nota ekki allt af þessu, sko. En í það minnsta er ég búin að klára og þið sjáu hérna inn í, það er ég hérna fullt af svona litlum spottum sem ég er búin að, það sem ég er búin að vera að klára og setja henni nýja. Og það nota ég að finna sem að stíga mest kennir einhvers staðar, ég maður nú ekki lengur hvað. Það var eitthvað meðbænda YouTube þar sem maður var að kenna manni hvernig maður ætti að splæsa saman, þú veist. Þannig að maður þyrfti þessi minnst að sauma inn. Þræði, sjáðu hvað þetta er. Það er ekki hefðið eitt flott. Þetta er alveg upp á haldið mitt, sko. Við litir. Svo blár og svona tíl, svona blágræn. Og græn. Þetta er upp á slutinni mínir. Svo við sést í öðrum verkefnum. En já, ég semst hætti þá þegar að þráðurinn er alveg slatta langur og prjóna hann svo með í svona 4-5-6 líkjur, bara eins lengi og ég get. Þannig að þá á ég bara eftir að, þú veist, svo ger ég hnút, svo veit ég ekki, ég held að sumir ger ekki hnút og hafa bara engar ágjur af því. Ég bara hef svo miklu ágjur af því að sérstaklega þegar maður er með svona, sérstaklega svona ó, þú veist, með svona súper var svona lint, mjúkt, glansandi mér en nú singulskap. Það er í svo rættum að þið renni úr ef maður klippir ekki. Nei, ef maður setur ekki hnút. Þá, hérna, já, þannig að þá frekar hef ég hnút. Sem ég veit að sömum fyrstljótt. Og ég byrst bara svo það að, já, ef ég mókaði einhvern takk úti með því að segja þetta. Í það minnsta. Þá er þið núna búin að sjá verkið mínu vinslu sem ég get sýnt okkur. Ég var búin að lofa því að ég ætla að segja ykkur frá því þegar ég færi að tala gattgöngun innkaupin mín. Þannig að ef þið viljið hætta bara að horfa núna og þið viljið ekki sjá þá er það bara í góðu lagi. Ég segja ykkur bara næst. En þið sem að viljið sjá hvað ég geti gattgöngu fingriði aðeins, ég ætla að segja það. Sko, það þarf að vera eitthvað system á síðan. Þannig að ég ætla að segja ykkur fyrst hvert system þið verður. Áfram með þinn en ekki sjá eitthvað. Ég veist þess, fyrst að tala gatnið og svo tala auka hlutina. Ok, það er regla nummer eitt. Regla nummer tvö. Í hlutanum gatnið, þá ætlum ég fyrst að tala þessum sumum fyrst óspennandi, sem sagt, hérna, ekta ullina og allt sem að í raun er ekki móher eða handlita meira nú. Ok, þannig að þá bara getið líka skrúlað yfir það sem ég er að fara að tala núna sem að kannski sumum fyrst óspennandi. Í það mista prjóna vinkonum mínum fannst þetta pínu óspennandi. Þó ég væri spennt. Ég þurfti semst að, ég misti maður aðeins, þannig að ég þurfti að fara að skipta. Hvað veist ykkur það? Ég sem skipti Jameson Smith ullagarnið í litlu prjónabúðinni. Að því mér langar til þess að prófa að nota það í vellingarna mína. Og sérstaklega þá var ég með bara því að þetta eru litlar sætar 25 gramma hespur sem að ég vildi sjá hvort að
var ekki bara fullkomið, þú veist að ég held að það muni minga afganga hjá manni. Því að í þessum vellingum sem ég er að hanna, þá á að vera nóg að nota, hvað lýsa, að nota eina af hverju, hverjum lit, 25 grama, hvorum lit. Já, by the way, kæra þakkir þeir sem eru búin að kaupa uppskriftina af reyðavellingunum mínum. Sú uppskrift er komin á Ravelry og síðast man ég þegar ég var einna, þá var ég að fara að setja hana inn á Ravelry. Svo lét ég vita á Instagram og ég veit ekki hversu margir af ykkur eru á Instagram. Þannig að þið sem að mistuð af því en viljið kaupa uppskriftina af reyðavellingunum mínum, þá verð ég nú að fá nota þennan stöpa hérna til þess að fá að plugga, er það ekki? Og míns eigins YouTube-brás. Þetta eru semst reyðavellingarnir mínar, ég sýndi ykkur á síðast. Og nú komin uppskrift á Ravelry sem þið getið keypt á 3 dollara sem er einhver undir, er cirka 350 kall. Og það er ókvæslega gaman að vera útgefin hönnuður og Ravelry fyrir svona kellinga eins og mig. Þannig að hérna sjáðu þið, Real Mittens á Ravelry. Og hérna stendur verðið, 3 dollarar og svo ítið bara hérna buy now og hérna alls konar tillögur, alls konar gatni sem þið getið nota í þá og þeir eru ennþá bara á íslensku en ég reikna nú fastlega með því að gefa það út á ensku þegar að ég hef hérna þegar ég hef tíma. Þannig að andin kemur yfir mig. En já, þannig að endilega kaupið það með hana uppskrift, 350 kall, sem að þú kostar á Ravelry. En svo hef ég líka fengið bara fólk hefur sendt mér skilabóð messenger og skrættur að fá að kaupa ná mér bara rafrænt, þar get ég bara sendt hann í tölvupósti. Það er líka bara ekkert mál. Þá legg ég bara inn á mig í gegnum höfumbanka, 350 kall. Heyrðu. Aftur að gattgöngu. Ég sem skipti, misti maður, ég sem skipti hana Jameson Smith, en ég kefti 2 af hverju, að því er auðli sem að, veist, hvernig ég að regna, eða nei, það er ekki part af því, það er líka út af því að maður var bara svo krakkinn að mér búið og bara kaupa eitthvað. Svo fór ég hugsa eftir á að þetta var eiginlega alltaf mikið fyrir, þú veist, vellingapar að vera með 2 af hverju. Þannig að ég fór og fekk, skilaði 4 að því kefti náttúrulega tæra, svo kefti 4 liti, 2 af hverjum. Mér langaði frekar í fleiri liti, þannig ég fekk að skipta, taka leiðið með það, fór að skipta og fór 4 aðrar. Þannig ég kefti svona turkís og hærugráan og svona fjólblá yrjóttur einhvern veginn og svona ljósgrár. Og svo svona vínrauður og hvítur og svona jóla, rauður og svartur. Þannig að 8, Jameson og Smith, Aspers. Komnur í hús, nú get ég aldrei sverða að prjóna vellinga fyrir allan penningin. Svo fór ég að mús, þar voru verða fengbort, ég sko. Verð að segja að ég varð fyrir miklum vonbrigðum þegar ég áttaði maður því eftir á. Það var bara svo rosalega mikið af fólki og svo mikið af stöndum og borðum og ég með músa alltaf hafði ég líka mælt mér út við hana Kristinn hjá Vastnes, þannig að ég fór bara einhvern veginn á Finnborgarstandinn fór svo til Kristínar og svo var verið að bíða eftir mér að því við vorum líka á svona tíma hérna tímapælingum að því við ætlaðum að ná alla staðina nýju. Þannig að ég sá ekki, bara hreinlega, hann bara fór algjörlega frá hjá mér, var uppspuna básinn sem ég hefði líka velið fara. Og mér fórst það mjög leiðir alltaf því ég skemmti með konungla á uppspuna básinnum í fyrra. Ekki endilegt við þær vorum einhver skemmtættri heldur að því mér fannst svo gaman að skoða allt fína garnið þeirra. En hjá Þingborgarkonum keypti ég Þingborgar tvíband sem þar hafði maður að sjá sig uppspuna og
Og það allt saman búa til og þetta er þeirra sér valda öll og allt og ég kipti svona svarta síðan sem er þetta vera og hvíta og gráa. Þetta verður fullkomið vellinga og svo kipti ég, þetta er alveg létt lopi, sérvalið náms öll, sléttu skjótt, kalla þær þegar þær eru með svona, þeir eru svona handlitaðir með lífi í. Verðið voru 2300 krónur fyrir 100 metra, 50 gram. Þetta er ekki ódýrt, en þetta er ekki, þetta er sérdeilis vandað og fingað. Og hún sagði að þykktin á þessu er svo sama á þessu, þannig að þegar maður þværi þetta þá, þetta hérna, og þá hérna blómstrar það og þykknar og verður meira djúsi. Ég held að þetta væri bara sjúklega flottir vellingar sko. Þannig að þar því er vellin kominn, þá er ég búin að sýna ykkur það. Þannig að ef þið vildið ekki sjá það, þá mæli ég með því að þið færi núna að horfa og hlusta á ný. Hér er líka kannski eitthvað sem sumum fyrst óspennandi. Ég keypti ekta, eða svona ekki ekta, þetta er ekki að fara eitthvað. En í það minnsta, ég kefti svona, þetta er óskaplega keimlít þessu svarta hérna, ég kefti það í föndru, Katja Harmony 2, í svona blágræna flotta lit sinna sem ég er svo skotin í. Og ég var hjá blugsum af því að Stephen West og ég þarna gótt úr reglapausinu, er með sikkvart litin í hálsmáliðinu og straffinu niðri og svo í ermastraffinu. Kannski geti ég alveg haft hálsmálið og strafið niður í þessum svarta og armarnar eru blá. Þetta er alveg eins. Þetta er eiginlega alveg eins. Nefnum að það er öll í þessu, það er engin öll í þessu. En þetta er eiginlega alveg eins í svolítið áferðin á þessu. Það fyrst ég brósta á þessu rull og restin er ekta gerfi. Þannig að þess vegna, svona, vil ég kipta þetta fyrir þessa peysu. Svo í föndru líka. Ég er svo hrættum að þeir fara að hætta að selja þetta hérna, er lags, þetta er enná metallic garnið frá þeim, Katja. Sjúklega flott. Kipti ég mínu þeirna og svona blágræna með þessu flottur. Bara því bara. Þetta er brókslega flott og þessu er glöflott með einhverju aðra. Ég var alveg með að hreinu hvað ég ætlaði að kaupa og það var ekki, eitt af því var ekki bara, af því bara gat, sko. En svona fyrir það. Svo er ég náttúrulega mikið sjokka frána hana, eins og þið kannski hafið tekið eftir. Og ég var búin ákveða ef ég skildi finna í storkinum Superball sokkagab. Það langaði með drangað með svo les. Ég var náttúrulega prjónað eða tvö pör úr þannigarni og að annað væri sáfubal og hitt eitthvað bara mjög líkt. Kipti ég svona. Rendurnar verða svona. Storkinum. Og svo kipti ég í handprjón annars vegar og í litlu prjónabúni hins vegar reggja sokkagarn. Það er semst annars vegar svona rendótt. Í svona blágrænum, fjólubláum, uppáhaldslitum, vínröðum og svo bara einlitt dökkgrátt sem er bara mjög fínt og mjög fyrirlega mýkra. Þetta er samt, þetta er 75-25 sko og þetta er hvort tveggja 4-ply. Þannig að þetta verður fínasta par. Hvað séu þetta bara? Saman par. Svo var að kaupa ekki í handverkskunst. Katóna bómöldlega frá CBS og ég fekk, og veit ekki að hverju hefðu, ég tók getur sem fyrir mig kom heim. Svona jólagrænan, þetta er svona furugrænn sem ég get notað örgulega í jólagrænn. Það var bara aðeinslegt. Takk fyrir handverkskunst. Já, ok, þá var þetta komið. Þá ætla ég að tala um mohair. Mohair er bara málið. Og af því að
Ég er búin að búa nánast í hérna sorbet kardigan peysunum minni sem ég var í með í gardgöngunni og fekk frá sérir og spurningar um margir sem spurðu. Ég ákvað að prófa mér aðra. Hún var svo fljótleg og hún var svo skemmtileg og hún er svo mikið notuð og hún er svo hlý og hún er svo létt. Ég er búin að svona finna út úr því að ég hefði kannski átt að hafa ekki svona þungartölur eins og ég pínu var hræddum og hafa frekar fleiri og minni og léttari, svona perlumóður, svona þunnar léttar. En ég ætla að gera það við þessa. Þannig að ég er búin að kaupa, ég kefti Ísager í Amumús, þessa fjóra liti. Ég saknaði þess pínu, það voru engi fjólublá tónar. Það voru bara eitthvað grænir tónar sem var ekki alveg að fljóta þetta hérna. En ég kefti þessar fjórar þar og þessar tvær í þetta prjónabúni. Þetta er svo 5 litir og hnappabandi. Ég ætla að hafa þetta svart á þessari peysu og straffið ykkur á ermum og neðri. Og svo ætla ég að raða þessum litum einhvern veginn. Þetta er planið núna. Kipti sem sagt tvær svona, eina lavendur svona lillaða og eina svona konga fjólubláa. Ég veit hún er eiginlega alveg eins og fjólubláðaröndir í hinu peysunni, en það er í góðu lagi. Svona einhvern veginn. Og hneppa bandið og afhellinguna, þessast og stroff. Svona taka. Sem er ámar peysuna inn. Móher, og ég er náttúrulega að sjá sem kipti tvær þá bara af hverju. Þetta er ekki ódýrasta gatnið en þetta er hérna. Ísær móher er gatnið sem að hönnur peysunar notaði sína peysu og lítið bara svo glefið út. Þannig að þá ég í aðra svoleiðis. Og svo kipti ég líka handlitað móher. Af henni Kristínu í Vatnsnes. Upp og sí. Leika skýið. Það er svo sem flúttar alveg í þessa palettu líka sem ég hef með hérna. Þannig að það getur vel verið að bleika skýið enda í hérna sorbet peysinu minni. Það er svona bleik lavendur á litin. Gorgeous. Leika skýið, þetta er þessi litur og er frá Kristínu í Vatnsnes og hann er gorgeous. Setta með hinnu. Getur vel verið að ég noti bara það. Jæja, gott fólk. Sko, mér til varnar verði að segja að mér fannst ég fyrir að kaupa af öllum. Öllum íslensku liturunum fannst ég fyrir að kaupa. Mér fannst ég líka fyrir að kaupa svona sérlita fyrir gatgöngu gatt sem að mér fannst fallegt og því ég sá fyrir mér að geta nota. Kefti ekki allar típunar af þeim. Svo kefti ég líka að stærri fyrirtækjum en ekki eins mikið. Ég er bara, þetta er svona formáli hérna. Ég ætla að byrja því að sýna ykkur hvað ég keypti hjá Nöturlilju sem er með Goosey Fibers í litlu hönnunabúðinni í Hafnarfirðinum og Strandgötunni í Hafnarfirðinum. Þetta er Goosey Fibers DK þykkt. Gorgeous, ofboðslega fallegt, blátt og svona silfurgrátt sem að það allir að vera vinnir. Ég veit ekki alveg hvað ég ætla að nota því, en þessi tveir vildu vera vinir og þetta var fyrsta búinn sem ég fór í og ég bara ákvaða að kaupa. Þetta er DK, það er allt í það. Ég getur notað DK í svo mikið. Þetta er sjúklega fallegt á litin. Svo voru stelpurnar frá Today I Feel sem eru Þorbjörg og hún hérna Margrét María. María Margrét. Hún er með sömglú.
María Margrét. Margrét María. Alls ekki. Það er sunnudagur og klukkan er vart. Ég er bara, ég er enga aðra afsökun. Heldur en bara það. En í það minnsta, two day I feel. Eru sem sagt þessar fallegu konur. Þorbjörg og María Margrét eða Margrét María, ég er bara að komast að því. En það eru með þessu hérna Instagram síðu, two day I feel. Og hérna, þær voru með þess að sína fyrstu sölu á Garni, hann byrtið á Garni, í búðinu Eddu á Garðungunni. Þetta er mynd sem var tekin hann þar. Svo hérna, Margrét María, já, ég er ekki alveg í ruglunni. Margrét María sem sagt, og Þorbjörg eru vinkonur og þær ákvaða að fara litið saman gatn og þetta er bara æðislegt gatn og þær voru búin að prófa nokkra þeir eru búin að planta frá nokkrum þannig að þeir eru búin að prófa að lita ýmislegt og þetta er svona að renda á þessu svona lauflétt eins og ski singles fingering gatn ég kipti af þeim þessa og svo kipti ég eina mini hespu sem ég sýn ykkur þegar ég finna hana já, ég þarf að sýn ykkur hana bara þegar ég finna hana hún er sérna einhver star einu stóra einu litla og bara óska þeim innilega til hamingju með velgengnina og óska þeim að sem besta áfram þetta kipti ég líka hjá til Lilja ég veit ekki hvort það sé að selja eitthvað meira hjá henni eða hvort það sé bara heima núna að lita af því þeir þeim gekk svo vel að það er bara nánast klárað allt held ég Þessa kirti líka, hún er svona lilluð og fjólublá sem ætlar að vera pínu mitt og slöfndi, hvernig svona gerist það er ekkert margar sem það var bara ekki neitt mitt sko. Svo er hún eftirlega líka með Walk Collection hérna, með heavy sock fíkt sem er samt bara getur bara farið með hvað fingringarnir sem er mér fannst þetta bara svo flott, þetta er hún regnbogi með svörtu og þetta var keitt hjá Adelilju og ég var bara ansi ána svo fór ég og kýtti hjá henni garnsögu líka sem Adelilju var líka að selja og hún var með stótt hespu sem heitir Bláber þetta er líka 100% single merino þetta er bara stelpa sem er bara heima hjá sér að lita og ég veit ekki hver er En hún er bara sjúklaflott litri. Gaman að sjá hvað allir er að gera. Þannig að sjálfsögur þurfti að kaupa henni líka. Einna bláverja. Þessan bláum og fjólubláum og vinn og lilluðum og alls konar. Já, þannig að þetta var keft hjá Eddilölju. Svo fórum við í handprjón. Þar var allt brjón að gera. Og raðirna voru eins og bara þeirra Costco var opnað sko. Það var bara raðir út af hurð. Þeir sem var komin í handprjón að viti að þetta er stór búr sko. Þar kipti ég. Já. Það er ekki bara verið þetta hérna sem ég kipti þess. Madeline Toss, Toss mér nú light í glimmer, crazy, crazy, sjá þetta geðvegt. Við allar sem vorum hann saman, svo vorum stað, nákvæmlega þessum eina standið þar sem að gorgeous glimmer, gatt frá Madeline Toss var. Þetta er svona nætur himinn, dimm blátt, með stjörnum. Og þessi meira svona royal fjólublár eins og ég elska og er eiginlega mjög svipað sem ég er að nota í peysuna með svona bróns glimmeri. Það er bara ekki tætt að leita sér svona og stelpurnar voru að kaupa sér í bara, þar kipti sér marga liti sko. Það voru með mér, þannig kallar mig góða það var bara kipt tvær. Alltaf að græða. Já. Ok. Heldum áfram. Svo, svona, þarna á þessu momenti þá var ég segið með mér. Það er svo, æja mér. Þá var ég komin með. Samt var ég bara búin að kaupa, já,
kaupa frá Eddulilju sem talt þetta frá íslenskum litera. Þannig að þetta þurfti ég aðeins að kaupa meira. Svo fór ég í Storkinn, eða við, ég var ekki ein, við fórum í Storkinn. Þar kefti ég, var ég rosa, neða, stilt próf. Kefti bara eina Hedgehog sem var sérleitið fyrir gatganguna. Það heitir bara Potluck af því að það er, sem sagt, voru bara að leita fyrir Storkinn, fyrir gagnunguna og það var sem sagt svona, það voru svona með bláum tónum og svo voru með grænum tónum sem voru uppseldar þegar við komum í Storkinn og svo voru með brúnum tónum sem að einhver er af brúnu jarðlitiðu vinkonu mínu vildu. Ég er í kaldi, barslitanum, nikið til þetta. Já, svo fórum við hann með mús, ég er ekki alveg að taka þér eftir það, en nei, skulum bíða með hann með mús, ætla að fara næst í handverkskunst. Yes, alveg að vera búið, búið handverkskunst og þar voru Dóttur Dagworks og frá Héraði. Og Dóttur Dagworks og Salome, hún hafði litað sér sko, bjóð sér bara til sér eigins lit þegar við vorum með hérna hjá þegar við vorum með hérna samprjónu í Svölsjöld, þegar við vorum að prjóna Waiting for Rain. Og hún hefði litað sér svona gildan lit og sýndi hann inn á síðan og ég hefði kommentað eitthvað svona hey, Waiting for Gold, af því þetta var svona gull. Og hún eitthvað, ha ha ha, ég ætla bara að stela þessu nafni og svo fyndi. Og það er alveg svolítið langt síðan þetta var og ég hef búin að stengri um þessu. Nefnum að svo sé ég konu í gatgangunni með alveg gorgeous fallegt sjal. Sem er einmitt sjali sem er forsýðinni á nýju bókininnar Melanie Berg. Nú man ég ekki lengur hvað þetta sjal heitir en hún var í það minnsta með, hún var svona gull, lifandi litur og svo var hún með svona einhvern blágrannan, náttúrulega að sjálfsög ekki svona fluff. Drasl Gatnheldur eitthvað fínt frá, og ég held að vera Hedgehog Singles. En þetta tvennt einhvern veginn var alveg sjúkla flott saman. Og þetta er svona geðvægt flott mósæk munstur og ég á bara eftir að kíkja á þetta sjál og ég fyrir að skella í það. En mér bara langaði því svona sjál og ég var bara svo sjúk að ég ákvað að þarna spurja hana að sérst kaupa þennan lit af henni og svo var líka Katrín Þóra hérna sem við mögum verið í prjóna og var með okkur henni bíl. Hún var líka þá með sjál, hann að kortur í blönd og sjáli sitt þar sem hún hafði líka notað hennar lit. Þannig að ég kefti Waiting for Gold. Og svo þegar ég kaupi það af henni Salome og þá segir Salome, já, heyrðu, þú skýrðu þér þetta í mitt, þannig lit og ég bara, er það? Og búin að stengla mig. Svona vellustundum upp um henni við hérna, gullmólarnir og aðri grípa á lofti en maður sjálfur bara stengli. En í það minnst það, Waiting for Gold er worldlessly fallegur gull litur. Mér kefti hann af Salome og svo stóðist ég þetta ekki. Nei, sjá. Mini blómöndur. Katrín Þóra fann hennan fyrir mig, hún sagði þetta var alltaf mini litur og þetta með stellina, þetta er allt glimmergarn hjá henni. Þessi hérna til dæmis sem er búin hjá mér, þetta er Bali liturinn. Hann er mjög líkur Hedgehog Potluck litnum eins og þið sjáuð. Þannig að ágæti ég var ekki búin að kaupa Bali af henni sjálfum með, þannig að ég kipti Hedgehogið eða já, eitthvað. En ætla mest að ég var að klára þennan í hérna, sjálfi sem ég var að sýna ykkur, Stripified. Þannig að nú hef ég meira honum í svona mini formi. Og fjólublár, og einlitningabrumbið, og svona kontrastlitir. Þannig að þetta verður gaman. Ógeðslega flott ég Salome, bara ef maður vorst að horfa Salome, bara geðveikt smart koncept. Svona vendir, garnu vendir. Miklu, miklu notafæra heldur en blómvendir, sko. Því þeir mætti benda kollinum einhver á þetta. Yes, ég er ekki múin.
Frá Héraði var líka í handverkskunst og ég að sjálfsögðu er mikill aðdáandi garðsins frá henni og er búin að nota það í eins og í Sunset Highway peysuna mína og bara, já, ýmislegt garðin frá henni. Þannig að hún var með þennan fagra 5x5. Já, það er. Hún er að bleikur og fjólar. Það er algjörlega minn tilfalli. Og þessi til þau vilja kannski leika sér eitthvað. Ekki? Eitthvað? Jú, þetta verður eitthvað. Ég í það minnst að þessu með að ekki eftir að leiðast. Svo fór ég nefnilega með mús. Þar var hún Kristín. Frá Héraði Kristín. Nei, ekki frá Héraði. Vatnsnes, sem er með Vatnsnes jarðan. Hún er með svo ógeðslega flotta línu núna sem að ég man ekki hvað hún kallar. En það eru svona hreinir litir. Hún er ekki með sem sagt speglaða. Þetta er Waiting for You. Þessi er alveg til í partí líka. Sem svona aðalitur. Ógeðslega fallega á fjólublár. Það er alveg myndið vali. Elska þennan lit. Þetta er bara gorgeous. Þannig að Kristín, þannig ég kerti sérst þennan bleika móhæra Kristínu og þennan hérna, þessi þeirra er hennar kannski líka verið bara að vera vinir í hverju fallega. Heyrði, svo var Kristín búin að heyri okkur Evu, hvort þau myndum ekki kíkja á hann að því að mér mús og því hún var með smá hana fyrir okkur, glæning, og Eva var búin að tala um þetta á snappinu. Ég veit svo sem ekkert hversu mörg ykkar horfa á snappið, svölsjölsnappið, hún setti þetta inn bara þannig strax eftir gönguna, en sem sagt mál var það að ég var í göngutúr fyrir hálfum mánuði síðan í ströndinni hérna, niður í fjöru segi ég, hérna bara fyrir neðan byggina hérna á Ísafirði. Þar var í gangi dýrlegt marglyttu fjöldasjálfsmorð, þar voru sem sagt í þúsundavís dauðar marglyttur í fjörunni. Og ég, og opaslega fallegar á litin og ég hef aldrei séð marglyttu bara svona á þurru landi. Þannig ég var að taka myndir og þar tók ég mynd af einni sem var algjörlega heillaði mig sem liturinn. Tók mynd og setti á Instagram og ég hef að kommentar og segir hey, ég sé þetta alveg fyrir mig sem lit á garni og ég segi já, ég er alveg sammálaður. Ég myndi elska ef maður geti keypt þennan lit á garni. Kristín kommentar og segir bara, heyrði, ég er bara alveg sammálaða og I'm on it, segir þú svo að þau verðum búin að ræða eitthvað betur, ég veit ég hvort ég segja þetta, en þetta er svona blá fjólblár. Kristín bara fyrir málið. Og svo byrður hún okkur um að kíkja á sig í Amus, þar sem hún var með stand. Þar var hún með fyrir okkur hefur. Svona sjokkblank, ég veit ég hvort þið þekki það. Sjáu þið, með marglitið á. Í svona fjólubláum og bláum og hvítum og þetta er svo fallegt. En svona sokkblank sem ég veit bara ekki hvað heitir á íslensku. Stundum er þetta er sérst vélprjónu bara svona svo tuska. Stundum er vélprjónu með einum þræði og stundum með tveimur, þetta er með einum. Og þetta er hugsað þannig að fólk prjónu sér sokkur þessu. Og þá bara er það þannig að maður tekur bara þennan spotta, þau hér. Og byrjar að brenna og rekur upp. Þá kemur út eitthvað munstur. Og þetta bara er eitt af fallegasta gjöf sem ég hef fengið. Og ég veit ekki hvort að Kristín hefði gera meira þessu eða hvað. En við Eva vorum í skýjónum. Og við ætlum að vera með svona sokkasamprjón. Við ætlum að prjóna okkur sokka. Ég er ekki þess að hún hafi nátti um prjóna sem soka, hvað þá er svona einhverju fingeri, en ég hef það, ég hef gert það. Þannig að ég þarf bara að hjálpa henni með það. Þetta er æðislegu. Þetta er marglyttan. Frá Kristínu. Og við vorum búin að fá leyfi Kristínu til þess að segja frá þessu á samfélagsmiðlum. Yndislegt alveg, svo gaman þegar fólk kemur henni svona óvart.
Ok, þá er ég nú alveg að vera búin. Ég ætla að segja ykkur frá því og svo við erum hendur endið með föndur og ég er að geyma hérna. Ég ætla að geyma hérna þangar til síðast. Ég sem fórum í föndru, það var síðasta búin sem við fórum í og erum bara komna þangar rétt fyrir lokun. En þar var hún Didda. Diddas Die Dream. Sem er litari og þegar ég var að skoða í hann í garni þá fatt að ég var líka búin að kaupa neitt af svona einhverjum ljósum kontrastlítum. Þetta er allt eitthvað svona eitthvað pop. Þannig kemst ég hérna gullfallega Staying Tuned lit sem er hvítur með svona einhverjum litlum setjum í speklu. Bleikur og brún og gulur og voða svona lágstemt og fallegt. Dásanlega fallegt á móti einhverjum. Það er svona brjálöðum, sko. Þessum eða þessum til dæmis. Þetta verður ekki ekki. Svo kerti ég líka þennan. Hérna fallega poppaða neóngræna frá henni Diddu sem að kemur út bara sem græskrænin. Hann er, það er neón í þessu og það er sjúklega það. Þetta er litur mjög flottur. Kerti mín í af því að þarna var bara að verða rjúka úr korti. Því að ég fór líka að lokum, þetta er síðasta sem ég ætla að sýna ykkur. Þetta er svo látt, sorry. Í litlu brunabúðinni var hún Hafdís frá Vivid Wool. Hún er með svona alls konar öðruvísi gatn heldur en heimileitararnir. Og þar á meðal er hún með Baby Suri. Sjáinni. Baby Suri eru litlu alpakabörnin, þetta er öllin af þeim. Sem ég geti, þetta er 50 gram, en 130 metrar, það er drjótt. Og svo er hún með silk mohair. Það var sjúklega flottan beis. Hún er nú brjálega slá flottan glans. Það ég er bara geti, mári. Svona silver grár. Ég minn sko. Þannig að, svona, svo ég slúttinu með þessu. Hún hafði sér að gera frábæra hluti. Ég vildi líka bara láta okkur vita þó að ég sé sjálf ekki búin að skrá mig í neitt slíkt. Það eru þrír, held ég allavega hana, af íslensku handleturinnum að fara í gang með jóladagatal. Það eru allar það búið opnum fyrir skráningu hjá meðlum. Það er hjá Hafdísi hjá Vivid Wool. Það er hjá henni Kristínu í Vatnsnes. Og það er hjá henni Salome í Dóttir Dagvorks. Það eru allar með jólaaðvendu dagatal í ár, svona garn dagatal. Og þá er það bara þannig að þú skráir þig í, sást, til leiks á bara heimasíðanum hjá þeim. Þegar þið ykkur langar, þetta er kostan og lengur pening að það er líka brjólaðslega vinna sem liggur á baki, sjúklega flott. Og svo fær maður skýrsnir í bara lóknóðir, svona aðvendu dagatal, jóladagatal. Þá opna maður eitt eitthvað á dag og það reyni er einhver svona lítill. Þú veist, einhver svona gatnóri, ég veit ekki hversu mikið, þetta er 10 gram, allir þessi ekki 20 gram að litla ræspa sem að hver fær, þetta er 20 gram að ræspa, mig grunar að sé svona sem hver fær. En sem stóð, ein á dag, já, allar dagar fyrir jól. Ég ætla ekki að vera með af því að ég er að fara til útlanda, Kanada, núna í lok september og þar verður garnbú líka. Ég ætla, eins og við séu, gefti fullt í garnkóngunni og ég held að budgetið leif ekki meir til miður. En ég byggist alltaf mjög spennt með og sé svona hvað fólk er að fá og þú veist og öfundast og svoleiðis. Heyrði, ég er ekki alveg búin. Það er örstutt eftir. Kefti aukarliti, fylgiliti sem ég var búin að segja ykkur frá minni henni byrjun. Ég ætla að segja ykkur frá. Ég kefti þessa gorgeous tösku, handaðu tösku frá henni Helgu Arnar. Sjáum við þessna rósina. Og rennilastnum. Hún er sem sagt með vasa og hún er með svona föllu og ferkundu botni eins og sokkabóki. Og ég eftir að nota þessa fullt, hún er fullkomin undir. Stærverkefni eins og sjölósulegst. Svo kefti ég þessa geðveiku handafinutösku á tilboði af Nettoliljum, handmáluð, one of kind.
sem hún bara teiknar á sjálf. Æðisleg. Þannig að ég á tvær neðandæmdarskuður. Þetta er duska. Það var það sem ég, eina sem ég kipti gallri spuna í Kópavoginum, í Engjallanum. Kipti þrjá duska. Ekki gæðir ekki. Það er svona smelli. Ég vil svona smelli. Já, nei. Ég ætla nefnilega að brjóna aðra húfu. Garðgöngu húfu fyrir mig og dóttur mína. Já, eða bara húfu. Ég prjóna þrjár núna því ég á þrjár dúrska. Þetta er aðeins öðruvísi. Það er bara svo aðeinslega litur núna. Því dúrskar. Það finnst við ef að glínir í storkinum. Það er svona sem tekur, þú veist, þessum nögra hérna undan höndum. Í storkinum. Ekki tekið úr bókanum, svo. En bara, ég þarf að hlýta mér svo. Glínir. Besti storkinum. Og svo voru hérna svona kaupaukar. Það var í handprjón.is, gagngöngu svona prjónastærðarmælir. Í millimetrum síns með þingungu, já og storkurinn var með málband sem við hendunum bókar hjá manni mjög skemmtileg þannig að maður á fínasta málband það er búin klukkutíma og kortar við svo veitt sko fílt marathon í það minnsta gríðarlega vel efnig að ganga stelpur þið sem að voru í undirbúrinsnefndi þegar það var bara þúsund takkir. Ég vona að þið viljið halda þessu áfram en þetta var æðislega gaman. Alltaf gaman að hitta ykkur all sem að eruð að horfa og hana, koma að þessu upp á. Alltaf gaman að sjá allt þetta líf og gaman að sjá alltaf sem ég litara og hvað þeir eru að gera frábæra hluti. Þannig að ég í einu orði sagt er bara gríðarlega þakklátt. Takk fyrir mig. Nú ætla ég að segja svo lagi og kveðja ykkur sinni. Það getur vel verið, ég verið bara enn aftur eftir viku. Já, ef ég hef eitthvað að segja. En já, þá er eitthvað til næst, þá ætla ég bara að segja bæ. Takk fyrir áhorfið.